cua tuaj ntxiag. Hnub no ib hnub zoo nkauj, cua tuaj ntxiag, laj ntxiag thiab. Muab qaib thau tawm los thaij rau peb sawv daws saib ua ke laug caij laug nyoog dua na cov kwv tij. Cov kwv tij nkauj muam, kwv tij phooj ywg, kwv tij kwv npawg uas peb cov niam cov txiv uas sawv daws uas peb pawg ntseeg nyiam qaib na. Hnub no rov qab thaij qaib rau peb saib dua na. Hnub no cov kwv tij tuaj txog pem teb no ces tab tom tuaj xav tias cia cia siab tuaj txog saib, seb yus tus poj qaib uas yus cia cia siab tab tom puag qe puas yuav daug no. Tuaj txog yus tus poj qaib tseem tuag lawm thiab. Chim siab tshaj na cov kwv tij. Yam koj pw xwb tuaj. Tuaj txog ces kuv ib tug poj qaib cia li tuag hauv zes lawm na. Tau plaub hnub hnub no tsis tau tuaj saib ces uas tim kuv tsis kuaj thiab, tau ib vij ntau ob vij no kuv tsis kuaj thiab ces xyov cov hmob thiab cov tub no nws twb los nws thaum twg rau hauv poj qaib lub zes thiab pob tw mus rau tej qe lawm. Ces twb infest tag rau cov qe thiab tus poj qaib lawm ces poj qaib thiaj tuag na. Ua, thaum no cov qua zoo nkaus li qaib Hmoob. Thaum no tau muab lub npe tias qaib Hmoob ua. Qua ntev luaj li. Thaum no yog me nyuam khav pawm na. Ces tu siab kawg na. Ua ib av no qua txawv dhau. Me nyuam khav pawm no. Ho tus tom no na cov kwv tij, tus tom no ces ob hnub ib kuv muab tiv li ntawd, zoo nkaus li os xav muab tso tawm no ces ib tug phooj ywg kuj hais tias nws kuj nyiam thiab no, cia saib seb nws puas hais tiag. Nws hais tiag no los tej zaum yuav nqa mus rau nws thiab na. Tus no mas ncaj qha tias, tsis yog, kuv yog tseem ua tsis muaj nws ob tug tij laug es loj zog nws rau xyoo no ces tej zaum kuv tsis tso nws tawm li thiab na. Tab sis muaj ob tug loj zog nws thiab nws kuj yog tus me dua ntawm lawv ces kuv muab tus no faib tawm rau cov phooj ywg es peb sawv daws tu yug ua ke. Ces tus no ces tej zaum ib pliag yuav nqa mus rau lawv na, nqa mus rau tus phooj ywg na. Muab thaij no ces thaij ua zaum kawg lauj, thaij ua memory tseg. Yog tam sim no nws kub luaj li lawm. Tam sim no zoo li kub kawg li lawm. Qhov uas dej tso no. Ok. Tus no ces tej zaum muab tso tawm li ntawd. Ces qhov tseem ceeb tshaj hnub no tuaj tham pem me ntsis na, ua li puas tas kuv hais uas poj qaib puag puag qe los tseem tuag thiab. Peb cov nyob sab qaum teb no peb tu qaib tsis yooj yim kiag na cov kwv tij. Tu qaib nyuaj kawg nkaus. Nej cov nyob qab teb, nej tu qaib yooj yim na. Ua li kuv thiaj tseem hnov kuv ib tug npawg tham uas, qhov no mas kuv twb hnov ntau ntau zaus hais los lawm thiab tab sis mas uas hnub hmo kuv tseem hnov ib niag npawg tham hais tias, vim qhov yav tas los mas kuv hnov cov nyob nram qab teb lawv tham no na yom, lawv tias nram qab teb no mas tso qaib nraum zoov xwb ces tu yooj yim kawg li os. Sov sov ces Txog caij tso me nyuam ces tej thaum koj tsis pom tej tug poj lawm, tau ib nyuag ntu, koj twb tsis nco qab txog nws lawm vim qhov qaib coob coob. Tau koj pom xwb ces twb coj me nyuam los lawm xwb tiag no na. Ces kuv thiaj li tias, Ub, puas yog muaj tseeb li nej hais mas? Yog muaj tseeb nej hais mas yooj yim heev. Peb cov pem no mas tu saib ntshis plhws ntshis xwb los tseem tsis raug qees thiab na. Li xyoo no mas tso me nyuam qaib mas tso nyuaj tshaj plaws. Xyoo no kuv nyuam qhuav tso tau ob zag xwb na, ob zag los ib zag tseem tau li plaub tsib tug thiab xwb. Ces ib zag ces tus poj tseem tuag li kuv hais lawm. Ho tuaj txog ib tug poj tseem sawv hauv ze lawm thiab, tseem tsis puag qe thiab. Tsis muaj kab tsis muaj tub dab tsi thiab, tab sis mas zoo nkaus li uas tus poj ntawd muaj mob me ntsis na, ces nws cia li tawm hauv ze los lawm. Cov ntawd yog cov poj ntse na, cov poj ntse ces thaum twg nws muaj mob los yog muaj mob, muaj tub tej ntawd ces muaj kab tej ntawd tom infect nws lub ze ces nws tawm khiav lawm, nws tsis puag lawm. Cov no mas nws tseem tsis tuag, ho cov poj qaib es puag qe zoo zoo na, cov poj qaib ruam zog ntawd ces nws yeej ua li lawv hais xub tais li, tiv kom tuag li na. Ces tiv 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 qe tsis daug ces nws tuag li xwb. Mob muab nws tom tom ces nws yuag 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 ces nws tuag li xwb. Ces thiaj tuag li kuv tus poj no, khuv xim kawg. Ces ua li hais na, peb cov pem qaum teb no tu qaib nyuaj kawg na. Ua qhov uas tseem ceeb tshaj ces yog tias yus nyob ze ze, koj tu qaib ntawm tsev, es koj niaj hnub saib ntshis plhws ntshis kuaj ntshis ces uas thiaj tu tau qaib thiab na. Los yog tias koj nyob ze ntawm tsev los yog koj tub nkeeg ces tej zaum tsis vawj thiab os. Uas koj yuav tsum tau nquag na, peb cov tu qaib no, ib koj nquag, ob koj nyob ze thiab ces koj saib cuag ncua koj cov qaib tas li ces lawv thiaj li uas tsis muaj mob thiaj tsis tuag thiab na. Ces cov qaib ces ua li kuv hais na, nej cov nyob nram qab teb mas ub peb ntshaw nej xwb na. Nej tu qaib yooj yim heev, tos nej ib txhia muag qaib pheej yig ua luaj. Cov tsis hais cov qaib uas ntaus tau na, hais cov qaib tha mab das mus rau nej cov PB na. Kuv pom nej muag ib tug plaub tsib caug mus rau 100, under 100 hauv no los xwb. Peb cov nyob pem qaum teb no mas peb muag tsis laib li ntawd na. Yam xuab xuab mas twb 100 na, cov ntaus tsis laib kiag koj yuav muab ua PB rau lawv. Qhov peb tu qaib nyuaj li no na cov kwv tij na, tsis yooj yim na. Tsis yog tias koj pov rhees nraum zoov es nyob nyob poj qaib yuav coj tsheej niag zag me nyuam los li nej cov nram qab teb na. Ua li hais uas tos ib txhia lawv nyob pem qaum teb no lawv tsis muag qaib thiab los yeej tu qaib nyuaj kawg na. Lawv tu tus puav rau lawv saib lawv xyuas thiab lawv tau ua si xwb. Ho ib txhia niag mas txawm tias lawv yeej ib txwm tsis muag qaib ces txawm ntaus tau thiab tsis tau los lawv yeej tsis muag lawv cov qaib thiab. Peb cov nyob pem qaum teb no kuv pom. Muaj ob peb tug phooj ywg lawv qhab nab mas lawv yeej tsis muag qaib li. Kuj tsis paub hais tias lawv cov no heev npaum twg thiab, tab sis lawv kuj claim hais tias lawv tsob mas yeej tsis xav pub kom xiab tawm sab nraud li. Cov kwv tij, kuj txaus luag thiab, kuj Tu siab thiab na cov kwv tij na. Muab tham ib lo lus tu siab yom, ib qho scenario li puag thaum ub uas kuv muaj dua ib zaug los na. Thaum kuv tseem yau na yom, muaj ib tug txiv ntxawm muaj ib tsob qaib, kuv nyiam kawg nkaus li. Ces qhov no mas tshaj 20 xyoo los, lam muab tham ua dab neeg rau peb mloog xwb. Tus txiv ntxawm ntawd los kuj tseem nyob thiab, tab sis mas tej zaum nws yuav tsis paub nws yog leej twg, vim qhov nws khuam coj li ntawd ces tej zaum nws yeej ua li ntawd rau ntau ntau tus ne. Ces uas tus txiv ntxawm no muaj ib tsob qaib kuv yeej nyiam kawg thiab na, kuv yeej ntaus tau thiab yeej zoo nraug kawg. Ces kuv yeej pais thov kom nws muab ib tug muag rau kuv, kom faib ib tug rau kuv. Nws tseem, tsis yog tias nws tsis muaj, qaib mas muaj coob kawg, tsib rau tus ntsuag laus li, koj mus thov kom muag ib tug rau koj xwb, nws tsis kam li. Ua li Hmoob hais uas roob taus yeej theev tsis hle li, tseev koj yuav hais npaum twg. Pes tau tias koj hais li cas nws tsis kam li no. Kuv taij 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 ces nws hais rau kuv tias, tub na, hais rau koj, qaib ces kuv tsis muag na, yog muab rau koj no ces kuv xum muab tua noj na, no na. Ces nws hais kiag no lo xu thaib rau kuv ces kuv thiaj ua siab kiag, kuv tias, tsis kam los tsis ua cas mas txiv ntxawm, niag qaib xwb, nyaj kuv tsis tuag, nyob nyob muaj ib hnub kuv yuav muaj qaib keej thiab muaj qaib zoo nraug thiab ne. Ces peb cov kwv tij phooj ywg kwv tij nkauj muam cov niam cov txiv, peb yug qaib yog yug coj los saib laug caij laug nyoog laug sij hawm, yug qaib coj los sawv daws nrog yus pom, sawv daws nrog yus nyiam thiaj li lom zem. Koj tau ib tug qaib zoo zoo los ntaus los yuav tsum muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij, muaj yus pab pawg ntseeg lossis muaj ib co nrog yus nyiam, nrog yus paub, nrog yus lav phij xauj hais tias koj tus qaib no ntaus tau es lawv nrog koj zoo siab no yus thiaj zoo siab thiab na. Ces yog nej yug qaib es nej hais tias nej tsob qaib no ntaus zoo es nej tsis pub rau leej twg no ces tsis yog kuv tsis paub, kuv yeej paub nej lo lus nej pes los nej tsis xav hais ces nej tsis xav hais tias nej tsob qaib nej tsis xav pub kom tawm rau leej twg, tawm rau sab nraud, tsam lawv ho coj mus, ib lawv coj mus tu lawm hnub lawv ho rov qab coj tuaj ntaus yus, rov qab nqa yus tsob niag qaib los tus niag qaib tuaj ntaus yus tsob ces yus ho tsob ntaus tsis tau lawm. Ob tuaj mus yus ho muab xav hais tias tej zaum lawv no tsis txheeb tsis ze, tsis yog Hmoob neej Hmoob tsav, tsis yog kwv yog tij. Qhov ntawm no mas tus txiv ntxawm no mas yeej txheeb yeej ze na, ncaj qha. Ces lawv tsis muab tej ntawd coj los ua xav hais tias tsam nyob nyob muaj ib hnub luag ho yuav vam txog yus thiab. Luag tsis xav tej ntawd li. Tsis tas ntawd luag kuj tsis xav ntawm kev phooj kev ywg tej ntawd li thiab. Los tsis ua cas na. Yog nej yog cov xav li no ces nej tsis muag los tsis ua cas. Tiam sis kuv tus kheej na, kuv hais rau nej, nej hais li no rau ib tug neeg ces nws yuav tu siab rau nej. Tseeb lwm hnub nej muaj qaib zoo npaum cas keej npaum cas los nws yuav tsis taij, nws yuav tsis ntoj tsis thuv tsis xauj yus li lawm na. Ces ua no ces nws muaj kev dub muag. Kuv mas kuv yeej tseem ntoj thiab thuv lossis kuv yeej tseem khiav tus txiv ntxawm no kawg thiab. Tab sis hais txog qaib ces kuv yeej tsis noog nws tsob qaib thiab tsis xauj nws tsis noog nws txog nws tej qaib li lawm no mas. Ces txawm nws muaj tus ntaus teg tuag tug los kuv yeej tsis quav ntsej yeej tsis cuab pob ntseg mloog txog nws li lawm, txog nws cov qaib na. Ces peb ua neeg nyob ces qhov no muab ua kev kawm no cov kwv tij. Tam sim no tseev nej muaj qaib keej npaum li cas na, ua li kuv hais rau cov phooj ywg, nej tsis yog tib tug muaj qaib keej xwb, qaib keej muaj thoob teb chaws lawm, thoob ntuj lawm. Uas txawm lawv tsis tau koj tsob los yeej muaj cov lawm, tus muaj cov similar li koj tsob thiab los tseem ntaus zoo tshaj koj tsob ob peb tauj thiab. Ces lawv tsis tau koj tsob los lawv yeej tsis tuag na, thiab lawv yeej tsis care. Ces kuv cov qaib no ces ua li kuv pheej hais rau cov kwv tij phooj ywg hais tas hais thiab, yog leej twg nyiam tus twg noog kuv, yog muab txog nqi kuv yeej tso tawm xwb xwb. Qaib no yog kuv nyiam es muaj tus nyiam tshaj kuv lawm ces kuv tso tawm rau nws xwb. Ces kuv yog ib tug neeg zoo li ntawd vim qhov tias qaib no kuv paub tias nws tsis nrog peb nyob mus forever los mus tas ib txhis, nws tsuas nyob ib ntus ib ntus nrog peb xwb. Qaib siav luv luv thiab siav me me na. Tej zaum koj tuaj li ua puas tag kuv tham kuv tus poj no, nyuam qhuav tau peb hnub no xwb, plaub hnub no xwb lauj, zaum tas no kuv tuaj na nws tseem nyob qhov ntxhias hauv, kuv tseem mus muab qhauv pub nws, nws tseem tawm los noj qhauv. Kuv xav hais tias tej zaum yuav tsis ua cas, tuaj txog nws twb khooj nws lawm xwb. Ces nej cov nej xav li cas los nyob ntawm nej, tab sis kuv xav li ntawd na, kuv xav tias qaib ces phooj ywg, kwv tij phooj ywg, leej twg nyiam tshaj yus ces yus tso tawm xwb. Koj nyiam no mas koj tus favorite, tab sis muaj lwm tus nyiam tshaj koj lawm na, ces nws muab txog nqi ces koj tso mus rau nws xwb. Lwm hnub koj muaj lwm tus, nws muaj lwm tus koj nyiam, koj ho nyiam dua los koj mus taij nws, nws yeej muab rov qab muab rau koj tib yam. Ok, ces tham ntev tham ntau xwb cov kwv tij. Hnub no qhov tseem ceeb tshaj thiab ib qho kuv yuav los tham thiab ib pliag no kuv yuav nqa niag me nyuam copper no, me nyuam qaib Hmoob qua ntev ntev, suab ntev ntev no coj pais ua sim dua na. Thaum no ob hnub no yuag zog na, txij thaum ncaws pob tawb los ces yuag zog lawm. No ob hnub ncaws pob tawb nrog kuv tus lau txaij ces cia li so tau ib hlis ntau no ces tsis noj qhauv thiab los xyov li cas, kav ko taw zoo tsis tsawv lawm ces ib pliag no yuav nqa coj mus sim seb, coj mus cuab qws seb nws puas ntaus li cas. Qhov tias tseg ntev lawm no nyuam qhuav pom ib zaug thiab xwb. Ces zaum no yuav pais ces zaum ob thiab xwb. Nqa tus ntawd thiab, tej zaum nqa tus dawb no, nqa tus dawb no coj pais cuab qws thiab, sim seb ntaus li cas na. Ntaus li cas no los lwm daim video mam li update rau nej na cov kwv tij. Update rau nej nrog saib, nrog mloog, thiab cov nej cov raws raws kuv. Ok, ces tam sim no qaib kub kub sov sov lawm ces kuv muab qaib coj mus cia na cov kwv tij. Es koj hais tias ua li kuv hais tej zaum muab tus no thaij ua memory tseg lawm xwb na. Tus no ces tej zaum ib pliag no yuav nqa mus rau ib tug kwv tij yog tias nws hais tiag. Nyuam qaib no me zog lawm, tab sis mas peb cov nyob pem qaum teb no na, txaij no pais ces koj yeej tsis dim li na. 6 pound ib nrab mus rau 7 pound ib nrab no ces tab tom muaj qaib ntau. Ces peb cov nyob pem qaum teb no, txawm peb tsis muaj qaib loj los peb tsis nyuaj siab na. Muaj cov 8 pound tawm 9 pound 10 pound ntawd ces koj nqa tawm, koj yeej laj laj nrhiav qaib ntau thiab. Tsis tas ntawd tej thaum koj xob qaib xwb koj twb laj laj nrhiav lawv ib tus xob thiab. Ub, txog siav. Ok. Li ntawd los cov kwv tij, nej los nrog kuv saib qaib thiab los mloog kuv tham pem ntev ntev li no ces tej zaum kuv muab xaus li no es uas lwm zaus peb mam sib ntsib dua na. Zaus mam li rov qab thaij dua thiab update rau peb mloog dua. Es noj qab nyob zoo nej na.